Kentang sebaiknya tidak dimasukkan ke kulkas karena suhu dingin bisa mengubah pati menjadi gula. Itu bisa membuat rasa kentang berubah dan warnanya jadi lebih gelap saat dimasak. Bawang bombay sebaiknya tidak dimasukkan ke kulkas saat masih utuh. Bawang lebih suka tempat yang sejuk, kering, dan punya aliran udara supaya tetap bagus lebih lama. Bawang putih juga sebaiknya tidak dimasukkan ke kulkas. Bawang putih lebih baik disimpan di tempat kering agar tidak cepat lembab dan tetap awet. Labu utuh sebaiknya tidak dimasukkan ke kulkas. Labu lebih tahan disimpan di tempat yang sejuk dan kering selama belum dipotong. Ubi jalar sebaiknya tidak dimasukkan kulkas karena suhu dingin bisa mengubah rasa dan teksturnya.